words of love. This is my story. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I in my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. Oi que kala o kumonu ku te moai whanau fo hoko ai mama I he poli hiki ai mate I he mo'u hoku monu e kukoloa e te omoi e taimi koto whakamo'oni whakapapau vale ai ei ia te au Focus di kaino I he toa wha hoku po omo hoku po mama tene a tagi ki he whonua tene o hake ki he otua kumonu kumonu e kukoloa e te longo I
Fale ai egi Iadea. Sometimes I fall to my knees and pray. Come, Jesus, come. Let today be the day. Sometimes I feel like I'm gonna break, but I'm holding on to a hope that won't fade. Oh, come, come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. There'll be no war, and there'll be no chains when Jesus comes. Let today be the day. He'll come for the weak and the strong just the same, and all will believe in the power of His name. Oh, come, come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. One day He'll come and we'll stand face to face. Come and lay it all down, 'cause it might be today. The time is right now. There's no need to wait. Your past will be washed by rivers of grace. Oh, come, come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong.
Hallelujah. God is good. God is good. And all the time. Credo tago take kui fofonga e fiaf koni. Eglele ing mafafeta ing mafamalo ke afiona. Koinga Kaveinga Maria ku ke tuku ki ho kakai mo whanau e ki fiaf koni. Mawafa ke pongpongi e ki whawheta e ho maulau Maria. O mau ilo e ki mau ke lau he kau, pa mau kau he lau. E mo ui koni e ki. Ai manawa e mo ui, fe matak fe fia mo mau ngahi family. Ngahi maheni pa pehe ke siasi e ki. O mau whakamalo ke te ko e ki. I he fiafi koni. A lelei, mo lelei lahi mo langlangi, mo mafi a fiona e ki ke mau kai mo ui. E ka manaki ka mata e ki ai mau polkalama i he fiafi koni. O ko loto kia te ko e ki. Hake e ka polkalama ko teu mau siasi. Mai campus 3 e ki he fiafi koni e ki. Ai Folofola e ki ku ke tokaki kia te ia tene tutu ia Folofola e ki i he fiafi koni. Ai ngahi hiva e ki o haka te ko e whawhetai. Pa moi whakamalo e ki. Ai ngahi mea ko toa pesi su te mau whakahoko i he fiafi koni. Ko loto kia te koe tataki eiki, pa ke kei fotutu ai pesi su eiki. Kau e fiona eiki, lea koe a te kitautolu, hiva koe a te kitautolu eiki. Pa tuke alasi he lau Maria e fiona. Ho mau ngahi lau Maria i he fiafi koe ni, through your word, Lord Jesus. Eiki ko loto kia te koe eiki, a kitautolu nau mamata mai i he laivi e a koe ni eiki. Ha konga Folofola eiki, mo halea mi a fiona eiki. Tuku ni alasa e mo uia, toko taha eiki, pa toko ua eiki. E ke whaiwhenga ko toa pe e ki ke i kuna halau marie ke pule anga ai a fiona si su e whiawhkoni. E ki a lelei mo lang ko toa pe e te mau foua e se vesi wa manake mau hokot ki ai e ki tuku e whakafoki ko toa pe ia. Ke whakateunga toko taha pe a fiona he ku ke tau ko me nau pa ku ke tau ko me koloria mo e lelei ko toa pe e he wafa si su ko mau whaiwhaka mui pa pehea ene kakai. Amen. Hallelujah. O glelea si homa. Ko tui pe ken pastolo te ki lelea nga. O glelea si homa. Ma wai pe. Amen. Tata to tata fa ki talanke te. Fia soga ko ke hau ke lo tu e fiaf ko ni. Amen. Hallelujah. Tu pe mo fa nga male ko ni ka te au ke o. Tali fia e tau mawanga kele si i he fiafi ko ni. Amen. Kone ke tau whakangia paspasi. Tali lea e lau Maria e Otua. O ku iho tau loto ngā i he fiafi ko ni. Amen. Te same te kitautolu ves hono raki. Wakai ki hono lelei. Pa mohono whawhie maalie. Ai nofo. Whakataha e kai ngā i he whe ofo o whani. Amen. Talanga ngā toko tape toko ua. O kou ofat ka te kohi e ofo whasi sukalai si he whiawhkoni. Amen. Tai lelea tau senior pastor i he whiawhkoni. Une mamata mai i he laivi. Dr. Steven Aipolo, tai lelea ko pehe ki hono family i he whiawhkoni. Kau taki ko toa ho tau pot siasi. Pehe ke tau whaiwhikau Edmund Aholelei, William Safi mono ngo family. Ngai mātua ko toa pe i he campus tolu. Ko tali fia ko i he whiawhkoni. Si fofo ngai whae ko toa pe. Tali fia ki mo tolu. Tau talavou pa pehe ke tau whine mui i he whiawhkoni. Tai ni lelei mo toa youth my teens. Pa pehe ke tau longa i whanau i he whiawhkoni. O te tai loto maa whana ke toko taha ko toa pe. Pa o te tai makehe ko ni. Ka pau ko a ahi ko i he whiawhkoni. O te tai makehe ka te ko toko taha mahu inga ko i he whiawhkoni. Pea ko whakaamu e hoko ai sevesi pa pehe ke pokalama o campus 3 Nuku'alofa church family ko tāpuaki ka te koi i he whiawhkoni. Mau au whalahiot ka te motolu and God bless. Tuke tau enjoy e lau mare i ki he whiawhkoni. Amen. God is good and all the time. Koe Otua lelei ia ke te kau a he whiawhkoni. Ko tui o ke hau, ka mai roto whiawhia ke tau hia sihawa. Kore ke lama ka me hono whanga. Hiva ke heiki koe Otua lelei ia. Te kulahi i ni ngahi al-ofa. Hallelujah. Hiva ki heiki, koe Otua lelei. E oko lai e le alofa. Hiva
eki, koe Otua lelei. He okolahi ele alofa, iwa ke po'oni ke iki hono taloni. Okolahi ele alofa, e tau hiwa. Hiwa fie fia, ke tau hiwa, ke tau hiwa. Hiwa fie fia, osi hova. Osi hova koe Otua lahi, osi hova koe Otua ori. Mau koe iwa papa petai, koe Otua, osi hova. Osi hova koe Otua lahi, osi hova koe Otua ori. Mau koe iwa papa petai, koe Otua, langi langi, ke aoli. Hallelujah. Ei kai hau Otua e sa tau pe moia. Pea kulahi e ngahi ala ofa. Hallelujah. Ei kai ha Otua e ta tau moia. E okulahi e ne alofa. Pe kuone me te ane aho tau haisia. Okulahi e ne alofa. Ke tau hiva. Hiva pie pia. Ke tau hiva. Ke tau hiva. Hiva pie pia. Kai ha Otua e ta tau moia. E okulahi e ne alofa. Pe kuone me te ane aho tau haisia. Okulahi e ne alofa. Ke tau hiva. Hiva pie pia. Ke tau hiva. Ke tau hiva. Hiva pie pia. Osi hova. Kosi hava koe Otua lahi, kosi hava koe Otua ori. Hau koe iwa paka petai, e koe Otua lahi hova. Kosi hava koe Otua lahi, kosi hava koe Otua ori. Hau koe iwa paka petai, koe Otua langi langi. He ahoni, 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 oh, he ahoni. Hallelujah, Jesus. Ko le kia ngalele toko taha o lava hifo i hamonof anga I he fiafi koe ni teu hoko atai pe mo lea kua ngaue aki ma kitautolu pe mei muani whawhetai koe Otua lelei. Hallelujah. Whawhetai ke ki teu hoko atai pe I he fiafi koe ni o whikau aki pe mo e tau whanongonongo. I he fiafi koe ni ken pastolu o kumahu inga au pito. E tau mautatau pe me he toko taha kotoa pe he koe ngahi whanongonongo e ni ki he tau hoko atu I he wike koe ne amanaki ke tau hanga naki atu ki ai whawhetai ki he eiki koe uraki o tau whanongonongo I he fiafi koe ni kataki koe whakamanatu pe kia ki mou tolu e ngahi komiti pe me he ngahi kempasi kai tau te fito koe tau kempasi e ni koe whamanatu pe ki he tau ngahi aahi whawhetai ki heiki, ken pastolu, ke ilo pe, ko koe taki, o kuiai ai tau Kaveinga, o ku ke wakai pe ki o tawhaaki, I he toko taha kotoa pe, o ku ki Folofola ene misi pe meho tau sai o ne, o ku ke hanga pe o whatoka ngā I ho toko ua I he tawhaaki. Whawhetai ki heiki, ko koe pe o ku ki he taki, uai pe ho whainga maari e. Ka koe tau te whito ki he taimi o tau lotu whakakempasi ai, o ku kitautolu foke o whakaosi e tau lotu whakempasi I he fiafi koe ni pako tui, nei lava lelei e whakahoko e ngahi aahia, pia mi ane nai, whawhetai ki heiki. Tau hoko atu ki ai, ko hui ngā ku mea I he toko taha kotoa pe, lolo tonga lele e tau whei lau lau aho ua taha. Pea o ki ai hono ngahi Kaveinga lotu, whawhetai ki heiki. O ku
tau lele e tau aha whai lau pia e kulupe e ua whawhetai ke eiki ko koe pete ke ilo hono lelei pia moe ngahi Kaveinga ngahi tau mua lotu o ku tuku mai ki he foi aho e ua taha koni pia tau whakatu Otua melie ki ai amen whawhetai ke eiki tau whakatu Otua melie ki hono ngahi Kaveinga lotu pia mo hono ngahi taimi lotu o ku kiai e tau whai lau aho wa taha ko ni kahiriange tau whewakawakai aki ke ngai Kaveinga mo ngai tau mua lot ko toa pe ki he tokoni pia mo tofahala pia mo whawhetau la ki ai eiki ke malohi hoko ne ki he lotu i ngai Kaveinga lolo tonga whakahoko e tau aho au kai aho e wa taha tau hoko atu ki ai e tau whanongonongo ko e Whakamanatu pe ken pastolu, ai mahu inga to kangalahi ki e Folofola. Amen. Whawhetai o kou lea aki koe kakai monu ia ki kitautolu. I he kuonga, o whakatatau ki he kuonga tau mo ui ai. O tau nofo ki he ene Folofola. Whawhetai ki he ki he koe Folofola o ku pia me iai ai. Hono whakatu uma o mo whakatu plekina e tau mo ui. E tau tui, mo e tau falala, ki he kuonga o ku tau mo ui ai. Nofo mau ki he ene Folofola, nofo ki he Folofola. He koe Folofola o ku malohi, o ku mo ui, pe o ku mo oni. Mo ui a ki he Folofola, whaka aho, whawhetai ki he eiki. I kai ke ngā tai tau, te tau hoko at ki he tau whanongonongo. Kou tui pe ken pastolu, na e whaka hoko lelei e tau ngai small group i he aho ko e ni. So tau whaka osi mai ki e tau tai mawanga keleso e whiawhi ko ni. Pakau tui pe. Ne mau whainga mali e ai kautaki pa mo ene ngai small group. Kakau tui pe he taimi ka pau oku i kai ke malava koneki ki ai. Whetu taki ki ai. A uki ai. Tā ki ai. Ke iloi pe ho kau memi pa oku ke tokanga atu ki ai. Whawhetai ke eki. Te hoko atu ki e tau. Heart for the house, ko pole pe mo whaloto lahi, whakamanatu kia ki kitautolu. Ko ho ta utu mai pe mo e kutu atu, ko tangata pe mo e whewhine, o whale ko eni. He kai ke ongo yang he kakai o mama ni pe mo e kakai o tua, ia ko e pe mo au, ko tangata pe mo e whewhine o e whale ko eni, ko whakaloto lahi pe mo e whakamanatu kia ki kitautolu. I heart for the house. E kai tau ilo ange e au ia loto e toko taha koe, ko koe pe. Teke ilo i lelei, holo tō mo ofa ki he whale koe ni, i ho anga tonu. Mā te aki, i he mui o tau whai ki he eiki. Kai ke ngata ai koe whakamanatu, i he pule lulu o tau hanga naki atu ki ai, koe whakahoko ai e tau wakatohi tapu. I he taimi fitu, i he pule lulu ko ni o tau hangana ko fa manatu atu pe ke manatui o whakahoko mai e tau ako tohi tapu i he taimi fitu pe whaka osi ake tau whanongonongo i he whiawhi ko ni ka taki ka hiriange e tau polokalama i he whiawhi ko ni ko koe pe o ku ke kau ke komito e ken pastolu. Na whakatapui e tau komiti, ko koe pe ku ke hanga ilo e ku ke kau he komiti ko ia, e whakahoko e tau ki whakataha, i he hili e tau maunga keleso e whiawhi ko ni, katoa ko koe pe ku ke i he menu e ken pastolu, ka hili lewa e whakataha e komiti, e hoko ate whai whekau mo ki mo tolu, ai mento ulalahi mo tau wiki, whakaose ake tau whakataha i he whiawhi ko ni, amen. Amen. Whakapaspas ke e whawhin. Whakamale whafofa ke. Whaha e tau tui ke heiki. Pea e whawhini o ko tui ko hange ko anga e toko taha ko toa pehe whaleni ke he taimi ko toa pehe ku whae pole i he wahe hongo fulu pea my heart for the house. Pea kuai taimi ni ihe o ko hange ko iaha ni ihe ko osi hanga maheni a ki ai pe eli pe kai ke eli. Kai he whawhini o ko whakaamu ke whakamanat ka kitautolu ko wahe hongo fulu is activating our faith. And one day our faith will become real. E iai aho taha e hoko tau tui ko ia o mo oni. Amen? O ko tui au he whawhini ko tau pole i e wahe hongo fulu, but my heart for the house, ke ni ihi pe kou hau fo o.
Kitautolu koe as a member of Nuku'alofa church family. Oku osi totonu koe tau mo'uia. He tau ilo koe puha manawa ia family. Koe vahe hongo fulu. Petanake at kia ipa mo heart for the house. Amen. Toi pas pege eiki he fia fin ke mo mau haloto fia. Ko prosese tangata ngaue vahe kayo osi. Toi ngaue vahe kayo osi pa ku vilo pehe pe prosese tangata ko kage ne maua sisu. Kako tangata mo fefine kong ne maua eiki ilo e principolo Folofola ngaue vahe to inase eiki toki kaye toenga. He ko proses ka tangata. Ko tangata ko kene ilo ai proses ai principolo Folofola. Ko taimi ka e puke ai. O kui fene to tenga nai fai. Ko taua, ko tangata no he tawa he hongo fulu. Ila taimi ka te tapuke ai. Ko taimi e whakahaha e lahe mafi o tua ko ia. Pa ko tala loto fia hoe ko wa usia ia e au. Pa ku kai ke to e pehe au. Ko ha mea ke li pe kai ke li. Ko e pau ke te au ke li e wahe hongo fulu. He kua e aho ia mo e wike oku i kai ke sai e tahi. Pea kai ke aha income ia ke family. Ka ko Folofola si hova he kai honge mame ho fale. Amen. Tene tokonaki a kau angelo ke whawhanga ko i ho fale. Pea kui kai ke toi loi e Folofola e Otua. Kita la loto no he whafkoe ni. Ko osi ilo lelei pe ko e wahe hongo fulu. Ko pau ke li. Ko heart for the house o pau ke li. Ko e ngai wike ki mua tu nei puke taha whanau pea. Taimi ko nei whaiatai au ki whaitu ko nei ai pea. Tala mahe whamiri o ku kaike toi lawa ngaue mo hanga hi mea. Pa taimi ko nau whahi voi ki ai. Taimi nau hanga activate ai faith. Nau talange o tua. He kai teneri aki au. He taha pe mea kou whai. Kou whailau lau ki he eiki. Pea pehe he whamiri o ku whewhe hoko atamai, kai ke o puputu pe te wirifia he mea koko hoko, he ku kai ke toi lea mai e taha o whewhine ko ni, ko e eke ke whewhe, ko e fo i ngū pe ku ongo mai, o kai ke te ongo halea. Kana ku ilo e au, he kai wei e kutui, ko sihowa ta tau he ane awhi, aho ni pe pehe ai beo taingat, lena ki imai o whewhine ko ni pa ko pehe mai he hoa. Te tā arki whare mahaki, ko tange i kai, hanga tonu ki api. Waki mua ka sihova, patatok au whare mahaki. Taimi ko nei ate whare mahaki, patara mai ko mao he, mo koe, maa e toko taha koe ni, pia ku whakailonga whehu i ene tua ne mo ui. Ilo lea ko ia, kai ke teki, tangata ia mo whewhina e Otua. He tō tenga ia whare sihova, amnak lele ia ke aho e hoko mo oni ai. Pe taimi ko ia, e kai ngatui, o ko whakamo oni ai. Tō tenga koe, he taua si hawai aho whie mao ai. Kainga, koe aho ia koe nina tā mane kina. Pe taimi koe nei whaeta he toko he whare mahaki. Koe pōtoko nake a sāpate. Te ke whaha sau pingi haki mea. Ke whaeke nofu he whare mahaki. Kainga, koko whakamo oni. Tae toi veiveua. Ila aho sāpate. Koe ke awa whare koloa. Whanu kita te pile. Koe uhinga koe ha. Ko sihova. Whai tō tonu ko he ahoni. Kai tāpuaki mai he aho te ke whē mao ai. Pau kai peke te whakailo ngaue ia. I he whawhini whawhehe ango asa e toko ua. Nā ka ataki mai. Activate e tau moui he tau tui. Koe Otua ia. Tene tari lotu. Whai tō tonu he tau wahe hongo fulu. He iai aho e hoko o mo oni ai. Ko tau hau ke he lotu. O tau iloi. E iai aho e whoki mai a sisu. Pako tau li e tau wahe hongo fulu. O tau ilo. E iai e aho. E to koni mai ka koe mo au. I he whiawhini. Tau hanke o toa i he lotu. E ta mai ma wha maa loa at ko ho Folofola. Ma whawheta e at kia te koe o tua. Ta mahi palo mese ho Folofola. Mau ahi i koe. I he mau wahe hongo fulu. Mau ate ngahi wahe hongo fulu ke tuku anga koloa. Pake mau ahi i ai koe. Iyo, te ke whakaawa e ka tupa o langi. Pa te ke huhua mai e tāpuaki. Hei kai ke hau whia i a ke hapotu. E ta mai mau lotu kia te koe. Tāpu e kina e nima ko tope hufuaki. Ko tūkunga loto mau hau mo ia e Otua. Te ke tuwha whakatatau mo e fuaki o tūkunga loto mau hau mo ia e tamai. Ne ongo pe ok sisi pe oku lahi. Ka koe mau whaitotonu kia te koe Otua. Pe te ke tahapua ki mau tolo whakatatau mo e lahi o alo ofa lahi. E Otua toko ni e toko taha ko toha pe. Ke mau e loto taha.
Ko mau whaita tonu he wahe honga fulu. Mai li e heart for the house. Ko mau loto e ke he ngaue a Fiona. Ke he long run he ngaue o whai. Ko mau activate e Otua e mau whaita tonu. Mau tui ke ho wahe honga fulu. Pake mau hanga ahi ai koe. Pa te ke huhua mai e tāpuaki kia te mau tolu. Pa mau lot kia te koe Otua. Tāpua kina toko taha kotoa pei he sai o nehi he whiawhini. Kina o tolu Otua te ke mahino kia te kina o tolu e wahe honga fulu i he whiawhi koini. O kau lotu kia te koe whakamama he o fou ngama ho Folofola e Otua. Ke hau kia te kina o tolu i he whiawhini. Ko le lei mo i kuna tāpuaki kotoa pei. Tu ke whiawhia ke whafoke whateunga ke a Fiona e wafa tamai mo i alo. Ma lau maria ma oni. Amen. Tu kange ngo asake na katake to tana ka mai vai o fulu kole ke ka hiva na o mahiva e fafin. This is my story. This is my song. Praising my Savior. Hallelujah, kore ke toko taha katoa pe ke lava hake hoa koe. Whawhetāia ku tamono ia he aha koe. O ta kei mao e mānawa mo oi. Koe fua ho tau longu tō ke atu ai whawheta i ke sawa. Tala mai e toh same. Mo atu ai whawheta i ke sawa he o kuanga lele ia. Kau hio ku tolonga ta ngata e ni ala o. Hio. Koe ta hiwaia e aha koe ni. Ke ta hiki o Sihova ke maalonga. Ke toaki a mamani. Glorify your name, Jesus, Jesus. Glory. Oh.
Jehovah, oh, who Alpha.
mafi. O tau pia boko e langi. Tau pia boko e whakaapa akulahi. Tau pia boko e ngongo lere akulahi. O tau pia boko e Otua a nau ia akulahi. Sihova i kai hataha koko e pe koko e hobau Otua. Ta pikina ho kakai pe besa yone aki o Folofola. Taki ho langi toko taha pe tau pia boko ia kalaisi koko e hobau whakabo ui. Amen. High five ki toko taha o tawhaki pa ki anga nere hifo ki ono whanga. Palo apito kau hiva, whei lau i he aho koeni. Kau whataha pia mo e tataki o e aho koeni, whawhaka i atu e tau tokon whaiwhi kau. Ko iau tau whakabalbalua i he kempasi, i he taritari fia e toko taha kotokotoa pe i he fiafi koeni. O ku lolo toka baba o foki e tau sidia pasta, hoko atu e lotu, o toka i du sila, ko hiko e tau ngaue, mo tau kempasi ko ia i du sila. Au fia he whakamaria ko mai ke rea pia me Folofola e Otua, lau ko e tapuaki, ke hoko ko e whakalotolahi ma kitautolu, fia ke wakai ke singai whabiri. O ku nau whei lau he fiafi koeni, si kau whine eiki, pe ke tau kau tangata eiki, whakapapalahi, pe mo fia ke wakai atu ki e toko taha kotokotoa pe i a koeni, fia mo pe wakai ki a anai ka aipolo i he whei lau hau pe whuke sāpate i he pongi wau ki he fiafi ko hoko ko tāpuaki po e whakaloto lahi ke te kitautolu tau kai ha bea ia e lahi e tau fie kaia mo tau tau hau ki he whare Otua papa ku lava e he walu ngofulu pe aku totonu ke toi ki vave mo to'o ange totonu ke tau te hohori lahi ange ki tautolu ka uo fulu tupu tolu ngofulu wha ngofulu lima ngofulu kei pongi kei buka ke tau veke mo vere vela he hau ki e whare Otua emeni o rea Sihova ma wai pe amen whababa ke tau tāko toa pe na tolu bea mai pe me pe whababa lahi fia kau whataha pe mo tari lo tuma whanak mo tolu i he inasi pe mo seves fraus Nuku'alofa church family ke pas hono tolu i he aho sa pate ko ia o mahina hono no tapua kia ke kitautolu le soni na lere ake aho ko ni tau ngahi kempasi to oia pe me he tohi ko ia a Nehemaia pe ko hono ua ko ia o vahe ko ia le soni fai be tau malanga mo tolu ko ia mo fa vakai ke tau pesi ka bata mai ade uho ha mai ke he fini ko tui ko tau fodu hakite kita i he ngahi whakabāma mo ngahi whakaloto lahi ko ia pia mea Nehemaia e whia whini ko whakabā opo pe ke te kitautolu ai ako naki whakaloto lahi ko eni o mai e tau whai whekau ke whai aki ho tau tā ke kina whawhanga whakafodu whakamāko na i kitautolu pia me he Folofola ai Otua Nehemaia tui ko mau pe ia i he tau screen pia mi ade uhu e to e lau atu pe i he pō koe ni whewheke u lau atu e ves hono hongo fulu mawhi tū tau whetongi pe ki he ves ko ia hono uanoa ko ia uto'o pia mea e whakakau ko ia o e whiafi koe ni peheni hono whakarea pia neu pehe ai kia te ki nau tolu o ku mau mamata ki he mamahi o ku tau mo uai koe hui kua tuturi aki a Jerusalema pia kua tutu hono ngahi matapā aki a afi hau tado da tafaki hau bua tau langa hake maka o Jerusalema ko hike oa na tau ke i hoko ko manukia anga ko luma anga beso no taha valu tolu ka i he whanongo kiai a sanipalate ko e tangata holo di bota opaia ko e tamayo eki ko e tangata amoni mo ke semi ko tangata arepea na nau kata manuki aki bau tolu pea lu mai aki bau tolu pehe hae be ani o kubou fai mo loto ke anga tuu ki he tui tolu whakaukau o mai i he whiawhini ke whai mea tau whakatola. Ko hui ko tau taimi. O ku peheni hono whakarea hau
ketau langa hake. Ko ia e whakakaukau me ade uhu whamiri kotoa pe. Wau mai ni ka kitautolu i he pō koedi. O mai e whakaukau ke whaia ko tau whakabaa opo Kaveinga mo kau pirikibi, kau ngā karistiade. Ko rea hanga tonu pe ia kua whakamana wa i he Folofola to'o hake kai toi furihi, kai toi re ei, kai toi whikai. To'o hanga tonu pe o mai e whakakaukau ko ia veso honongo fulu maa fitu, veso honongo fulu maa walu. O de o mai hanga tonu ki a koe pe a boau, hau ketau langa hake. Whawheta i he eiki. Ko talanoa maarie au pito edi. O ku fatu me ai ai whakakaukau pe a to'o hanga tonu mai me ai ai Kaveinga ko ia ke whai aki ho tau whawhanga, whakalotolahi, whakamama mono tā ki kina kitautolu. He ku fatu ai whakakaukau ni pe o hake ai reani pe a mihe ātakai o ku kai koha ātakai o ku rerei. O mai e whakakaukau pe a mihe taimi ko taimi whainga taa au pito. Ko taimi o ku pōpula, taimi haisia. Taipi o ku whakamalu i kai ai hatau ataina ke whai e mea o ku hori whakaukau angi ki ai holoto. Kua pau ke tuku kotoa ia whakaongo ki he malu o e mawhai o ku ke iai. Nepukadnesa, perisasa, koe nae, koe oku e kau mea ko ia. Kua pau ke turi mui holo ai. Tau e fitu noa. E nau noa fhoi he feitu o ku kai koha nau feitu. E nau i he malu e kakai nai kai totonu ke nau iai. Ka kua whaka ata e Sihova ke nau au ki ai. Ko whahinga rea kua o hake me he uhounga o e taimi whainga taa. Me ai e nau nofo he whonua muri. Nofo he malu e kakai o kukai kua kakai ke nau whakaongo. Hake koe tau mua ai Otua ke te kitautolu. Nā ngau, nā o mai whakamo uiki mo tolu ke mo alu he feitu o tū maarie, mā kona, he hua huhu, he hone, mo koloa ia he feitu koe ni ke heia. Koe ni o ke he talanoa ia, alu lolo toka nau fia tāpua ki monu ia ai, whai te riha, hiki sia, pore, afungi ai. Te au rewa katua whakatahe Otua, rea sere mai iha no taimi, e iai e taimi, tau e fitu noa e hakua pāpilone ave mo tolu. Kai toi whakafoki mai. Koe ni nai hoko ea koe ni. Ave nau tolu. Siu tā kātoa. Ave o nofo pōpula. Tai mia pāpilone. Ki mua atuko nau whamiri ko isineri. Lolotonga ave atu he kau Asiria. Kopi rewa pāpilone hau. Tau toi ave mai mo mātua isineri. Siu tā koe ni. Taki mai ki nau tolu. Wa umai ki he taimi koe ni. Si kei toe pesi ni ihi Jerusalema. Talange ki o tafa aki, ke iai peka kai i Jerusalema. Ke iai peki i whalukunga ka kai i Jerusalema. Ka koe Maria te ki kakai ko ia, Ewe ema te ki kakai, ki he ki Kaveinga mo e whaamiri ko ni, ki he wheitu o kau pōpula. Ko nau Kaveinga ko ni, ave pe whoki a Taniela, sitareki me saki aptendo, ave nau tonu whiriwhiri kakai pe whoki a Papilone. Kai o mai noa ia kakai, to e ngā tukutuku atu pe ai ki hana fu aonga. Peko takai mai koe niu si nofo ta Nehemaia. Ei, hai. Fe hake ho tau kolo. Fe langa Jerusalema pe he mai e ki Nehemaia. Ma si ie. Koe kolo e ko mau ia. Tutu holo e tutu moi matapako. Mau. He? Nofo Jerusalema ta wane fitu noa. Kapeke. Te si nofo ki mo Nehemaia i Papilon. Koe mea ku hoko. Koe mea ku au ki ai ho tau kolo, ho tau kakai. Tau e fitu no e mau no fo ie. Kai e hata e hake ki olunga. Koe ki ase toi tapu. Ka whakakau atu. Peka nofo he tau e hongo fulu ua noa tolu noa. Sio ki he mau, sio ki he holo, sio ki he vela ai matapa, sio ki he toha ke malu ai whonua, hala ki ai hataha e whai halaka. Oh, peka Nehemaia, whamiri mo e kāinga hake te pehema, hake a, hake wawau, hake hapai, hake nukunuku, hake a ke pastolu, hake a Jerusalema. Mau. Holo ia.
Koe makapa tutu ia. Tangu tau whaka kau. Kia tahi e hake. Ke sio whaka toka ngai mea ku hoko. Tai aha taha ia. E ngaue hake. He tau e hongo fulu pe ua noa. Mo nota ki taha whai e tupe ene ngaue. Alu pōpula kau pōpula koe. Pama nofo pe mau tolu heti. Fie maari he holo e a. Au hamo e tempare. Tai bia ko di ko pesi ai nai pure. O se fuka papilone. Pau ko ko ya Nebukadnesa. Toi pau mo perisasa. Fe tongi hake pe ko ya. Alu hake tu ia. Ko kores. Fu tu ta elotu, fu tu i sentaire. Ko de re fu tu i. Folofola mai Otua o elangi. Ke langa ai fare o si hovai Jerusalema. Wa ta hena hikidima sel peperi. Alu ata sel peperi ko ga uaki. Mata langa Jerusalema. Mau foki. He mea nai whai e papilone. Pau mo kau paipa ko ia aluhake tu i koe ni. Neo ngoi e ia re o he mani. Pea paongo ngofua ia ki ai. Kai te ke ongo mai perisasa. Kai te ke ongo mai Nebukadnesa. Fetongi. Koe mea ia ku kore whewhekau manatua. Mea kore Folofola manatua e tau kautaki. He ku malava ke ongo mai ai re o he mani ia te kitautolu. Ke monu i ai kakai pe mo fonua pe mo siasi. Sike hongo ngofua koresi. Io tai bere kabata fetu toku ki fuck ye i Jerusalema langa tempare te hawa ke hono wa ha bo esela anu tu me konga patu do hono wa pe na tolo langa fakalau mari tala ki ta fa aki fie ba ke langa fakalau mari taua pe ko hono tolu edi foi te ke ngau do te fu patu di ko edi bo e ke atu fe mau holo bela mau ko whakaukau e fiaf koe ni ka pau o mai ke he atakai hau ke tau langa hake bea ku mau ka kuiai ha bea ku mau ka kuiai ha bea ku holo ka kuiai ha bea ku ulungia ka kuiai ha bea ku mafesi pe bapelu na tau whanonga mai he uke pasi koe na e ui kitautolu koe mau koe ia. Na e ui kitautolu koe hao pehedi. Ka kuiai ha mea ku mau koe ne whakakaukau o sāpate koe ni. Hau ke tau langa hake ai mea ku mau. Ko where. Ko tahe mea ko sia ke Folofola. Pe ku fefo fonga ia o kau siu na i Jerusalema. Hala ke ahata. Taki taha tokanga peki he ene mea. Sike na uraki foki. Alot pena tolo taka mata langa ene fare. Tokanga ki he ene mea. Kai pihatu a hake ai. Hey! Koe fare o si homa ke langa. Ka toki ai homo fare. Mou taki taha tokanga. Whaka kau homo alunga. Koe uraki patunia. Ala ko tak taha ai wonga tau bo uia he aho ko ni taki taha tokanga rea ki ai alau maria rea ki Paula ki ati mote hei wonga whaka osi taki taha sio pe ia ki he de bea o le rea siova talatu he mau e toko di mai eiki ke wha aki ho tau fofonga e ke lava sio ki Jerusalema ahon. Ke hake o sio fe tu unga hoku Jerusalema. O kou ilo pe kou mo noa ongo noa pe mea yo koko. Chokei, sai pe ia. Koe ke hapu si, chokei he pe. Hake ke whakatoka gai a Jerusalema. Te rea na hapo whakamo ui mea feitu ke. Fe Jerusalema. Ngaue loto ko ia o Nehemaia. Whakaukau ia o mai he whaiwhekau. Sia se iki. Hala ke toi whakakau toi nofo ia. Masi koe ne whai mau. Kau mea o kai toi whanonga ka Nehemaia o toi whakamatala mai mea koe. Kamata ke sifi ni whakaukau ke se nolo. O kuiai e fie mau ke whai halanga.
No fue kau atu. Ki hono atabai, ki hono loto. E de whanongo ki he ongo, I kaito I tiskasi e ongo, I kaito I tohi ki he ongo, o kui kaito I lobi, kaito I huki haka pesi, ke ai habea ki he ongo, koe whanga kau pe. Te u lotu mai mau o ku whai, te u au kai he mau koni kua hoko, pe au totonu ke whai ha langa, he bea koni kua hoko. Ka kui ai ha mau, tau vave pe tau vevela, he bea o mau inga ke tau o langa. Habe aku holo, habe aku mau, habe aku aluhifu kilalo. Kaku kai te tau alato malaki, ke te tau te haveki, ke te tau te whakarawe ai. Kaku ai ha mau, o kui koe pia mua ke talo langa e mau. Kaku ai ha whare o ku holo ke pastolu. Kai te hatari. Koe mea ia e tokon whaifekau, koe mea pasta viri. Ko koe mo au o kui ke ta langa e whare. Kai mea pea, sa pate ke toha ka kai fifine. Ko koe mo au na e ui mai ke tau hao langa sa pate, ko fe turiki whare te ulanga tuai. Pasta viri, ko fe turiki te ulanga tuai, va papa, mai foi piriki ke toi langa hake, ai mea kua holo. O kurerea si hova. Salu sare mai, pea ke mai ke au ilo e mea kau ki holerei. Meu fefe haka sem sareba. Fefe hake fare ai oto. Fefe hake. Tala no ko ki ko tu ye kulava piki. Fanongo osi fanongo be adewa. Ko ku de hanga o fofoga ke kitautolu. O ku de tala mai ai e tau malu. Tala mai ai e tau nofolere. Ko ye o ku ke ongo I tau ataina ke fai holoto mo ke fai te riha. Ho mohe, ho tu hake, ho huatu mo ho hu mai, he kuiai ai He kuiai ai o ku kei tu pia mo malo, ke ngoi malu, ke fiu sikiwa holo I loto. Sai ko, it's okay. Kau ka whera ki ko malaka pia, it's okay, ko malu pia uia. Malu pia he kai he ko ofa ia ku de ufi, e ku toki la lo. Ko ofa ia o ku de langa hake au. Ko ofa ia o ku de hiki hake. Ko ofa ia ku sia ke kulerei. Ko salu sareba ia. Hau ke tau langa. Sia ke. Whakau. Kanga koe mohu atu. E te whakau koe ki e aho ko ia pia mo e mau na e hoko. Ki e whainga wakai a Nehemaia. Whainga whakakau mo hono loto. Hala ke toi eke. Ko hai. Vave pe hono loto. Ke whakakau ki halanga, ke whai. O kurerea si hova. Ki awhia ki matau. A honi koe where ai mau. Te ki awhia ke he ma. A honi koe where atu e mea kua holo. Ta ku kamata pia, ku kai kamata ia. Ke ilo ai mau moi holo. Oho lai taha whiri ku kamata pia me he whare oi Otua. Kai toi hela mamani hano whai ngaue ko ia. Kai toi hela a kau alu he hala. Mea ngaue ki pe he whiria. Ai lotu ke mau he lotu. Mamahi ke tau rea a ke rea koe ha koe koha rea ku rei. Ka koe uki ngaue ia. Oi aho koni ai tohi tapu pe ko Nehemaia. Rea hagaton. Hau ke tau langa. Kurerea si hova. Kurerea si hova. Tau biliti pe fitu. Ako eni. Ke tokoni vai tuaga te kitautolu kainga. Sio ke lavea. Na hau pe ke langa. Pe ko wharea koe whakafou. Koe ke aunga ia ke kauma o ke futo atu ke fu sai koe. Na aunga whai toa koe ke hau ke lavea koe. Na kake mau mo tolu hiva. Na kake hau ke hiva, na hau ke foi taha koe. Na hau ke langa, na hau ke kumi.
O ka haisia na ku hawa ke vete hange. O ka popula na ku hawa ke whakatau ataina. Hau ketau langa. Koe whakakau ia e ke pastolu. Koe toko taha pilta koe. Toko taha langa koe. I'm here ke pil. A ka kai. A ka ma on a sino a sasio eiki. Hame ku whia mau. I'm here ke toko de te langa. Ta ale taibi. Ubagi fora te lahi to langa hake. Wa ta hula vea. Ko pisi di sike langa pe. Wa ta to ki lalo. Ko ta pisi di si o bai otua ke ta ngaue ai. Ko ha o fu fare pisi di si. O kui ko langa enterprises. Abi here ke langa ta tape. Na kai te hede ko te ha architect ke te ha CEO ko ia ai CEO e langa ka pau hei kai te langa e fare ko ta langa e moto te va papa ko piko foi fa ko pe fa la ki hipa ka ko tai ko o CEO e langa ka pau te langa e fare o ki kai te kau he langa ko langa ko te me ngaue ko e ki kau mai bua he langa o ku fai o ku hala ia he tohi tapu e ki langa ai langa o ku fai. Pe solo bode ka pau he kai ke langa e sihova o ku kai ke hau o patna mo koe o ku hau ia o pure ia koe he langa o ku fai ka feta iki ka ku ai hatu ku hau sia ka ku ai halavea ka ku ai ha fie ba ka ku ai ha bapelu ka ku ai ha to lalo ko koe boau sapate ko tau sit da e hui ko hiko ape ke tau hedi koe langa. Whawheta i ki. Kaika ku whie taradoa o mea lalahi e ua. Ke toi langa e a. Ahe o tau malu ai. Si o loto ka pau e to'o e a. Ko ono aho ia. I e Middle East. Na nau pore ake. Na nau malu ai. Si o ke a whie whanau. Whie mo e mātu a. Fia ai toko taha ko tape whabiri he ku nau malu. Ko i kaito ai ha a, pia ke sio ke habo ui o ku tairi iri, puputu marawa he iri fia. Ka pate o mai ke he ahodi, to apito ka polisia me fodua. To ki taha mai ki api. O te ai ha loka ho matapa, to o moi matapa. He ku ke ongo i malu o ku loka, o ku eie matapa, o ku tapuri, pia ke mohi fia maari. Ka to o mea ku ke ongo i malu ai, sio ke pete ke lava mohi fuarerei. Pia ku ke ta kilo he tua pona asa ka mea. O kai malu he taibi o ku to ai mea o tau ngoi malu ai. Ko taibi o epse dia mea o tau malu ai o kai ifo i mo ui. O ku te takilo holo o manama si o ku tairi iri na more mea ko na mau na si la mea whanau na si more atu. Ko taibi o ku kai te ai ha mea ki te o ngoi malu ai. Ko au hai a kua holo mo ngai mata totu mo mata pa. Ko siu katoa pe. Tairi iri. Kai toi fie lau kau mo pore, he nofo i loto he fonua mo kolo. Koe hae mea oku ne malu, oku ke pore aki, ke whakau kau ku ke malu ai ahwani. E malu ai koe moho huu waifi, malu ai koe moho whanau, malu ai ho apogi, malu ai ho ongongo, malu, ko whewhe ku ke whalala ke ne malu i koe. Koe hae mea ku ke futa aki o kou malu pe au heni. Na tope mai wafe wanima. Si ku fie. Wafe wanoa. Pai ko vitima pandemic he wafe tahi wa sti seba. Fala Muhammad la mo do halo petonga. Iloi Januari wafe wanoa. Anga hibe ko e hoko. Beki di hena ku haka pe olawe. Pe na fo fano. La ngai me ko first time. Teki ke hau tsunami ia, teki ke toa COVID ia, teki ke hau he UTP. Ai nuku tau ilo lahi kai. Ko fua whanongo ia. Ko mamani e ti populati pe whakatoko si. Te whuki harea pehelo ko as. Ko taki mai, ko fua whanongo ia, o koe palani ke wafe wanima, mo wafe tolnoa. Ko wafe wanoan Januari. Pandemic ki wafe tahiwa, pa mai tau kei muno, teke whahas, teke tō mai ki tōngani, teke hoko ma tsunami. Ka mata ku fua whanongo, wafe wanima. Januari wafe wanima, ko fie maari. Na whanongo wafe wanongo, wai mea ka kuki.
Lua pe mo te mana tu e anga mea na te fura. So nedi. O ku pā hake mea hake lo toto. O ku anga kehe mea na o molo. Mo anga mahedi. Ko hifonga de tau. Ko vaua de tau. Ko mea nani na ufanonga huafe wanoa. Weye palani. Ki maamani he wafe wadima. Pe mo fu palani ku o si teke utua mai he wafe tolu noa. Kai teke te pura ko famili. Kai teke pura ko ka. Kai teke pura ko obea. Ko wafe tolu noa ya. Wafe wadima ke fukiria ka weye palani. Ko ne pato ko mea he wikendi. Ko mea ana yedi. O ka mea ha we mui me hen ke hifonga te mahida ono ko ni. I don't know. Ko balaga poni. Ha u ketau langa. Ha. Kaveinga mahida ko ni. Ko re o si hova ma huinga pito. To kanga ke frank ke re o Otua. Na fabu ke kaveinga poi ulua ke to langa hake a o tui. Hei kai lava habea. Ke ne wei koe. Ke afe ai. Ke mapelu ki ai. Ke puna ki ai. Ke manga ki ai. Ke hake ki ai. Ke ngaue ki ai. No! O ko malu tatau ai pe. Tabi te ta. Koe mahina nia koe reo o sihova. Hau ke langa kitautolu he reo sihova. Hau ke langa kitautolu he Folofola e Otua. Malo ho malava, ho kakava. Ai mea ko toa pe ku tau fai. Kau tau una te taimi ke te pure koe ki ai. Ko tui he kai lava to o ia mea kakai. Nai malohi langa ho nau. Hei kai pia, hei kai te kei wei. Tosi ko hoku ulu. Tamatei koe whanau, hei kai ngaue ku tui au. Ki vevela whaingarea ko ia koe ke sai nai whailota. Ka te tau wau piki ai. E alu e kau karistiane. E momoko e tafia e au hia. Ko ki nau tolu. Te nau mate he tui. Koe mā ata bo odi koe. Ha ke tau langa hake. Whababa whaame whaiwhikau. Ha ke tau langa hake ngaue ku ui koe ke. Ko os tau taimi whabiri. Tokang here o sihova bahidade. Whao sia ke peni. Tokanga ki he lotolotonga atua. Ko uhinga atu. Tokanga ke tau bo ui lotu. Tu site pule lulu. Tua pule lulu pe mo whalaite. O ku lere tau ha ke tau langa. He ko lotu. O ku de angi. Pea ku de whokotu utoa ki he mani. Ki he afi. Pea moe mawhana. Pea moe vela. Oi ofa ki a te. Kelo ka mo oni e ofa. Ka mo oni a ofa. Whaka more he kai yaha mea bau ya ofa. He kai holo hataha ya ofa. He kai te keutua hataha ya ofa. Ka mo oni a ofa. He kai lava vete ange koe. Nā mo tere fua. Nā mo fie kaia. Nā mo tuu tāmaki. Nā mo honge. Nā mo whakatanga. He kai lava veteki koe. Ka o ka hoko mai. Mā lava ulu mai. Angi mai. Ai afiko ya. Ke mo oni ai lotu he wafi wadima. Ha ke tau tue langa. Ha ke langa. He unu mai mea koe ki ta amanaki ki ai. Ko teu he na gos whanonga au ai. Na ku kalo pe he wafe wanoa. Hau mai ke ua taha ua ua. Ko ua ti sema. Ko sanuari e mahina ko ia. Tala mai he hoa. Ko ene whanau i e tatama. Ko he mea hoko. He kai ngofua ke alu aki nau tolu. O kui kai tuu ha mea hoko uma. Ko he mea hoko. Teu ko hufai whatapuka kakerema. Teu ko te hoko pe koe maa urika koe. Koe alu e tui ke he wangari ware au pito. Koe alu e tui ke mateu pe mo ui pe mate. Fua papa mo kol favore bore to ta. Koe rea na ohange ki he hoa. He koe te ta mate tui pe. Paka pai mate hoku awhini ma. Tu ke mate heku tui. Langa ai tui ke kei malu e family. Te rau langa me fe langa mi he Folofola. Tokanga ke Folofola e Otua. Oana ke heke, oana ke puna kake, oana ke tafia ki tua. Tokanga ki he tau hoa lotu. Tokanga ki heko me Folofola. Tokanga i apu ki ho Folofola. Ko hono ua tokanga ki he lotolotonga e Otua. Ko tānot ki tau bo ui lotu. E wenga taa koe he honge. Huhuka ke almo aia me ke tau kai. Ko ana te nau pure i mai e tau mea kai, e tau ka, e tau whare. Pure ki he whanau. Whai e mea katoa ko tā. Mono ha mea hosino. Ko ofa, nā mo whakatanga. Nā mo tere fua. Nā mo fie kaia, ko lomba ia. Vai no walu. No. Ko ofa na whai karaisika te au te umate pe ofa koia. O whai ngo fua rea aki. Ka koe ne aho ke langa. E lava ke te lea, te wheka aki. Te taime hoko mai ai.
Wasta tai bi fe ku to ta ko to pe do fa. Ta pe kira ki botol he ki po. Hau kitau langa. Hau kitau langa. Hau kitau langa. Vai habe ku bau ofi ki ai ke langa. Vai habe ku shetu to lalo. Ofi atu ki ai o hiki hake ki oluga. Vai habe ku dego ili ekina. Ofi atu ki talaka ki amanaki ki te koe. Ke pastolo ku fie mau he tau ke pasi haka kai langa he fare ko ni. Se ke ngai fa biri hotau ki va henga. O na fie mau ai langa, na fie mau ai hiki hake, na fie mau ai ho hake, whaka hake ki nautolu, whakatu hake ki nautolu, fe unga enough, sitapu. Ai tuku hi fo, ai ulugia. We are here to build. Ai pure anga o Otua. Langa hamo ui, hoko ko tāpua ke pōko ni, hau ke tau langa, e tua bafi, pau vete i ho ao. Ma odi. Ai afiona pe bo folofola. Ma nava pe koe. Rea pe koe. Ke foki bo kakai e ko folofola ko be aku bo ui. Kai koe te ke kitu ai rea tangata. Laku kitu ai poto tangata. Ka kuai ha folofola na ke rea ake Jehova. Ma nava ko he loto he laubari tamai pe bo fa to ta o ta pe poko de hu he matapa ke bo uye pula ko ia hodoloto he ku ke tala mai ko re ako ba nava tu ke ba nava he poko di pe de bo aki ba hange pe ko si pika bo tolo na ke ta na ke ha ke kilala ha ke ki ba tolo ko ba lalo na ke ha ke o haki ki ba tolo na kai to ha abadaki ke ba fai pe he foki ki o mau kaunga api, ke mau langa hake, koe ngaue ia, ko ke tuku mai ke mau alu atu, ke langa hake, ke whakabo ui, mo ako ne kina, toko taha, koto ape, ke mea na ke whekau ki mau tolu, ke tāpe kina tamai pe mo whae, tāpe kina se mau whanau e Otua, whakanofo ki mau tolu ki o Folofola, alu pe mo Folofola, mā tuku pe mo Folofola e Otua, koe tenga mo ui, koe pula mo ui e Otua, ke ua nā to'o vave, oa na kasia vave, oa na mai vave, ka tuke haka pe ke bo ui. Tāpe kira kina tolu mea mai pe beho pe, tuke hiki peho langi u tau pe bo koe, ya kalaisi ko koe mo wha bo ui. Amen. O se tau programa televisio de, tau programa FP, kata kia ngare to tahu tapi kia luga.